S'il y a bien quelque chose qui nous rassemble entre cavaliers, c'est l'amour du cheval, non? Pourquoi vous montez? Pourquoi vous avez choisi d'être dans ce milieu s'il n'y a que vous qui comptez? Parce qu'à l'heure où je vous parle, la maltraitance est partout autour de nous. Mais la plupart maltraitent son cheval en pensant bien faire, peut-être. Il est mieux au boxe, il est mieux enrainé. Écoutez-vous seulement ce que vous dites. Exploitation, voire même esclavage. Voilà ce qui définit l'équitation. Oui, je sais, esclavage, c'est dur comme mot. Mais n'est-ce pas adéquat quand on parle de séquestration, d'isolement, de travail forcé par tout type d'outils, tous plus tordus les uns que les autres? Exploitation. Travaille pour ma richesse, pour ma gloire. Fais ce que je te dis, qu'importe ton avis. Je t'apprendrai à te taire malgré tes mots. Tu seras mon objet, né pour me servir. Et malgré tout ce que je te fais subir, je le ferai au nom du respect, je le ferai au nom de l'amour. Regardez comme j'aime mon cheval lorsqu'il m'amène au sommet. Regardez comme je l'aime lorsque je le jette parce qu'il n'est plus assez bien pour moi. Non, arrêtez de parler au nom de l'amour et encore moins du respect. Si tu ne lui demandes pas son avis, tu ne le respectes pas. Si pour qu'il t'écoute, il te faut des outils, alors tu ne lui parles même pas. Et l'amour, ah l'amour, tu l'aimes comme ta chose. Le cheval ne représente pour toi ni un ami, ni un égal. Il est sous toi, il se soumet sous ta barbarie. Si tu aimais ton cheval, tu te renseignerais sur lui. Tu l'écouterais et le respecterais réellement. Si tu l'aimais vraiment, tu ne le forcerais pas. Tu lui proposerais sans artifice. Parce que tout n'est qu'artifice. Tu te mens à toi-même en pensant que ton cheval a besoin de toi et qu'il aime travailler malgré la barbarie de tes outils. Toujours plus d'outils pour un cheval toujours plus soumis. Heureusement, certains se sont rendus compte qu'aimer réellement son cheval, ce n'était pas ça. Heureusement, il existe des cavaliers qui font passer le bonheur de leurs chevaux avant le leur. Qu'ils sont rares, ces bons cavaliers, mais ils sont là.